Bon tardi, nos kere yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas cu awe tardi boso por ta den e programa Dialogo Universal, presenta pa boso sirbidor, mi persona Edward Yanga. Di manera semper nos ta tin un persona ku ta spesial den e programa. I awe tardi nos tin huntu ku nos nos ruman Gwendeloy kende lo kompañá nos den e programa Diálogo Universal huntu ku nos ruman Edmond Isidora Boysie riba kamara i tambe pantaya. Nos ta hopi kontentu un bia mas ku boso por ta sintonisando i awe nos a intitulá loke nos ta bai dialogá riba dje, Tempu ta kabando pa Diabel i su demoñonan. Di manera semper nos ta promé ku nos bai den e diálogo nos ta bai pidi presensia di Dios den un palabra di oracion y nos ta duna nos invitado special e privilegio ey pa e por habri cu e palabra di oracion awe tardi. Wendell, e ta disponibel na bo? Laga nos resa. Nos amante Dios, Tata di amor, awe tardi un bia mas nos ta gradeci bo pa a bini akinan, Señor, den e programa aki Dialogo Universal kaminda nos por kompartí, dialogá, papia di kosnan importante. Nos ta pidi bo, Señor, laga bo Spiritu Santu di esun ku ta bay guia nos, laga nos por entregá tur kos den bo man i, Señor, ku bo por yuda nos pa nos por komprondé i laga otronan komprondé, Señor, e tempu ku nos ta bibando den dje akinan. Pordoná nos faltanan i skucha nos orashon, ta nos pidimentu den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Masha masha danki ruman Wendell. Tempu ta kabando pa diabel i su demoñonan. Ta un titulo un tiki ferfelu, pero e ta spiritualmente algu ku awe tardi Nos lo bai mir'el kla kla den e tempu ku nos ta bibando. Mirando i skuchando loke ta sosodiendo entre denominashonnan religioso na mundu, esta mundialmente, ku ta wòrdu bisá ku kristiannan tin mas o ménos 40.000 denominashon, sin konta religionnan no kristiannan den mundu, ku hopi doktrina, siñansanan ku ta kontrali òf robes di evangelio di Dios. Pero pa nos por komprondé esei ta ku nos mester wak kua ta e evangelio ku Dios a duna den e tempu aki. Laga nos abri nos Beibel ora den Revelashon 14, versíkulo 6 i 7. E ta bisa, Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Akinan ya nos ta mira ku evangelio ta un evangelio eterno. E ta pa prediká na tur ku ta biba riba tera. No ta importá kua nashon, sino na tur nashon. No, no ta importá kua tribu, sino na tur tribu. No ta importá na kua lenga, pero tur lenga. No ta importá na kua pueblo, pero tur pueblo. Anto el a bisa na un bos altu, Versíkulo shete, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Esaki ta e Dios berdadero i e evangelio berdadero ku mester wòrdu prediká den e tempu ku nos ta biba aki. Sinembargo, tin hopi evangelio bruando mentira ku bèrdat, kual Nan ta kita for di e bon notisia, esta e evangelio, bèrdat di Dios ku ta e bon notisia di salbashon pa humanidat. Sinembargo, e Beibel mes ta siña nos, e ta mustra bon kla ku loke Skritura ta deskribí di Diabel pa ku e tempu ku nos ta biba i su demonionan ta loke Revelashon diesdos, 12 ta bisa. Pa e motibu aki rekosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Ke men, e ta bisa esnan ku ta biba den shelu i shelunan rekosihá. Ma ai, ai di tera i laman! Pasobra diabel a ba bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Puncha puncha, nos niun no sa kuantu tempu. Sinembargo, p'esei e ta bisa hopi lo skucha i ta skuchando na siñansa, doktrina, di demoñonan. Si demoñonan sa ku no a keda nan muchu tempu mas, anto e ora ei nan ta trese hopi doktrina, siñansanan kontrali di Dios pa lastra mas tantu ku ta posibel di humanidat, pa ora nan ta bai wòrdu destruí, humanidat tambe wòrdu destruí huntu ku nan. Anto Promé Timoteo kuater un ta bisa ma e spiritu di Dios ta bisa klaramente ku den último tempunan algun lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoñonan. I no ke skucha na doktrina òf siñansa sano mas. Esei ta dos Timotei kuater, tres i kuater. Pasobra e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina, siñansa, sano mas, ma al kontrario, Pa satisfasé nan mes deseonan, nan lo okumulá pa nan mes siñadónan pa bisa nan loke nan orea ta kishikí pa tende, i nan lo bira nan orea for di e bèrdat i lo bolbe bèk na fábulanan. Mi ta kere riba e pantaya vidente oyentenan bo ta mirando ku mi ta kontentu tin be kon Boise ta pasa riba e pantaya pa segun nos ta bai dialogando nos mira kuantu sistema tin ku nunka e konan ku bo ta mira den mundu ta sosode aki ami no a mira na niun ora Jesucristo tabata kana tabata sosode. Wendell, mi no sa ku bo tin algun komentario te akinan. Sí. E ta bisa ku nan lo bira nan orea for di e bèrdat. Sí. Si mi djis, ami djis bisa komentario riba loke bo a, nos a wak riba e pantaya akinan, e e manera kon bo ta mira ku e evangelio awendia ta bai rònt ku tur e kosnan ku nos ta mira akinan, ku kaimenta abou, ku ponemento di man na kabes, ku tur eseinan. Hopi bia ora bo bai skucha e predikador grandinan aki den nan kampañanan evangelístiko ku nan tin, den nan servisionan ku nan tin, bo ta mira tur e kosnan aki. Bo ta mira e mensahe ku nos ta mira den Revelashon dieskuater ku bo a menshoná ei ku ta e evangelio eterno. Bo ta mira esei ta wòrdu prediká na niun kaminda. Niun Bo ta mira kaminda. masha hopi kos mester wòrdu prediká, masha hopi di sanashon ku tur e kosnan ei, pero bo no tende e mensahe aki ta wòrdu prediká i spliká na e hendenan. Anto mi ke djis bai atrobe ora nos a mira e mensahe ku bo a menshoná awor den Revelashon dieskuater versíkulo seis ku shete. Anto e loke e angel ta bisa na versíkulo shete, kual ta e evangelio eterno ku nos mester ta predikando den mundu, e ta bisa asina kinan, I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Amen. E ora di su huisio a yega. Anto, Yanga bo a bisa wor tambe ku Satanas sabi ku su tempu ta kòrtiku. Sí. E sabi ku su tempu ta kòrtiku. Awor nos ta ban relashoná e dosnan ku otro un tiki, anto nos ta bai wak si e predikadornan ku ta prediká esei pa e hendenan sa. E huisio, e ta bisa nos kinan teme Dios i dun'é gloria pasobra e ora di su huisio a yega. Anto di otro banda, nos a mira un teksto ku ta bisa Satanas sa ku su tempu ta kòrtiku. Awor ban wak den Daniel, den Daniel shete, Ban wak kiko ta bisa di e huisio. Djis un rat, un pita so loke ta bisa di e huisio. Ok? E ta bisa akinan na Daniel shete, 22. E ta bisa e ora, te ora ku e ansianonan di dia a bin, ku ta Dios Tata, ku ta e Hues, i e huisio, tende ke ta bisa bo? E huisio a wòrdu duná na fabor di e santunan di e Haltísimo, i e tempu a yega ku e santunan a poderá di e reino. Amen. Di kua reino ta papiando akinan? Dje reino eterno. Ta Amen. kuminsá na unda? Unda e santunan ta biba? Riba tera. Amen. Unda e santunan ta poderá di e reino? Ora nan ta riba tera. Pero unda ta tuma lugá? E ta tuma lugá den shelu, Den den e shelu. huisio. Kamba bo no mira nada ta tumando lugá riba tera, pero na shelu si tin un huisio ta tumando lugá, kaminda eiden Dios ta pasa e reinonan pa e santunan dje tera. E ta bisa Hesus tambe ta ta heredá e e e e e tera. E tera. Ok? Dus awor ki na shelu, awor ki na shelu tin un huisio ta tumando lugá, kaminda e proseso ta tumando lugá. Anto ningun di nan Anto no. niun dje predikadornan no ta bisa hende nan esei. Nan ta bisa hende nada. Nan ta bisa nan nada. Nan Anto ta sa. bisa nan bin aseptá Hesus pa bo pa bo situashon Si, si, pa bo finansiero si, asina drecha, mes, asina mes. bo salú Asina drecha. mes. Eh? Pero nan no ta ofresé hende nan un un e e reino eterno. Eterno. Nan ta bisa nan ku nan ta bai salbá bèrdat, pero unda e hendenan ta nan ta firma nan salbashon, si nos tin ku pone asina, nan ta firma nan salbashon, ta den e huisio. Juist. Anto, e plan di salbashon einan ku bo ta menshoná mas aki ratu, bo ta bai mir'é tambe, ku ta den e santuario, nan no ta studia e santuario ku e hendenan, pa nan por mira e lamchi den e santuario ku ta representá Hesus ku ta muri, anto e saserdote den e santuario ku ta representá Hesus ku ta intersedé. Amen. Nan no ta siña na tur e kosnan. Anto e interseshon a kuminsá den shelu. Anto aki ratu bo mester bai menshoná tabata, el a kuminsá den shelu kaba. Anto esnan ku a aseptá Hesus lo ta parti di esei, pero nan mester sa ke ta tumando lugá asi. Anto ora e huisio kaba, ke a pasa? Tur kos ta kla pa Tur Satanas kos ta ora. kla. Entonces ta p'esei Satanas sa ku su E tempu ta sa bo kòrtiku, mon. pasobra e huisio kuminsá na shelu, e sa tambe. Pero no ta bisa hende nan ku huisio kuminsá E na ta shelu. bisa E hende si sa nan. ku su tempu ta kòrtiku, anto ke hasi otro hende tambe bai pèrdí huntu kuné. Hopi astuto. Danki Wendel pa e splikashon. P'e mendi bibando awor den un tempu ku nos mester ta mas alerta ku nunka. Nos mester ta vigilá kontinuamente. Ma m'a skribi un pida di ai ai di e tera, pero m'a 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 kompar'é tambe ku inteligensia artifisial, artificial intelligence, AI. ku tambe ta un tempu ku nos ta biba den. Ya. Anto nos mester ta mas alerta, vigilá di kon mi ta bisa arte, pasobra m'a mira awor ki China disidí ku un yu ta bai nanse fo'i di un robòt. Ke men, bo ta mirando ku tur loke ta wòrdu hasí riba mundu ta kontrali di e kreashon. Kòrda bon, na Revelashon dieskuater e ta bisa bai bèk na e Kreador. Anto p'esei men ku un pida di artificial intelligence. Pasobra nos ta purbando na kita e e e òf diabel anto ta purba modo di kita e balor di kreashon. Anto hende mes por, awor nan ta bay laga un mucha nanse fo'i un robot. Esei nan ta bezig kuné. Anyway, pero dikon ta bisa sea alerta i vigilá? Promé Pedro sinku, versíkulo ocho, Sea sobrio, sea alerta, boso atversario. Vidente oyentenan, mi ke pa bo komprondé no, ku e atversario no ta e hendenan ku nos a mustra awor ei. Sino ta e diabel ku ta usando nan. Anto tin be nan mes tin ta konsiente, tin no ta konsiente, no sa mes, keriendo ku nan ta bon bezig, ku ta ku Dios nan ta, pasobra nan a yega na asina tantu plaka, nan tin asina tantu ministerio. Anto ta bisa, Sea alerta, boso atversario, diabel no stima niun hende, rumannan. E ta nos atversario, e ta atversario di Dios ku a krea tambe. E ta kanando rònt. manera un leon gruñente, buskando ken e por devorá. Manera bo a hasi bo tele ku dos djente, eh? Wak kon e ta hasi kome kada un di nos. Despues nos ta bai na Lukas 21, 36 ta bisa, Sea alerta tur ora bai. Ke men di bo mester ta tur ora bai alerta, hasiendo orashon pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá riba tera, i pa nos por para tambe dilanti dje Yu di hende, manera Wendel a bisa awor ei, ku ta e saserdote ku ta intersedé dilanti dje Tata pa nos. Dus den tur tempu hasi oracion. E koki no a bis'el pasobra Santiago sinku dieseis ta bisa ku oracion di un hende hustu por hopi. Anto Promé Tesalonicenses sinku diesshete i diesnuebe te bintiun ta bisa, Laga e ansianonan ku ta goberná bon wòrdu konsiderá digno di dòbel onor, spesialmente esnan ku ta traha duru den predikamentu i siñamentu. Bo a mira na unda na Dios ke pa pa e ansianonan, e lidernan, Pa nan ta mas den siñamentu, predikamentu. Anto hopi be nos no ta hasi e loke ku nos mester hasi. Esnan ku ta sigui den piká, reprendé nan den presensia di tur hende, asina ku e otronan tambe lo haña miedu di hasi piká. Pero e kos aki ta Timoteo, e mester ta Tesalonisense. Bo por sa kei riba nan mami Tesalonisense? No, den bo Beibel me. Bo tin e boisi? Un Tesalonisensenan. Promé Tesalonisenses sinku. No, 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 Wendel ta resé den den Beibel pa. Sinku dieshete. Si, dieshete promé, Wendel. Hasi orashon sin stòp. Ah, si. Hasi orashon sin stòp. E ta bisa na dieshete, anto na diesnuebe te ku bintiun. No paga e spiritu, no despresiá profesia. Ok, no paga e spiritu santu, no despresiá e profesianan. Dikon? Si nos ta hasi orashon konstantemente, Wendell, si nos ta mira e profesianan, no, nos no ta paga e spiritu santu. Pasobra te tin di luminá nos mente pa nos por komprondé e tempu ku nos ta biba. Dus den e sentido ei, E ta bisa pa nos ta vigilante, pa nos por tur ora bai ta alerta. Dikon? Na mi bai na Mateo ocho, binti ocho i binti nuebe, I ora el a yega na un otro banda na tera di Gadarenonan, esta Hesus den su tempu, dos hòmber poseé pa demonio, Kende tabata sali for di e tumbanan a bin kontr'é. Nan tabata asina violento ku ningun hende no por a pasa pa e kaminda ei. I mira, nan a grit'é bisando, Kiko nos tin di hasi ku bo, Yu di Dios? Bo a bin aki pa tormentá nos? Promé ku tempu, mi ke mi ke para ketu ku nan vidente oyentenan, pa bo por komprondé ku fe den tempu di Hesus, ku ta kasi 2000 aña pasá, Wendell, e demoñonan ku ta den e persona a bisa Hesus, Bo a bin kaba promé ku tempu, ke men nan sa ku tin un tempu stipulá ku nan mester wòrdu destruí. Anto nan a bis'el, Ey, bo no ta eerlijk sí, bo a bin promé ku tempu. Bo sa ke kosnan aki ta masha bunita pa bo komprondé nan, vidente oyente. Anto e ora ei, awe 2000 aña despues, bo ta kere ku diabel no sa. ku no a sobr'é masha tiki tempu. Anto p'esei e ta manera un leon gruyente ta brua tur sorti evangelio, sabiendo ku tin un huisio reservá riba nan kabes. Segundo Pedro dos, kuater i tambe tres, shete, pasobra si Dios no a spara e angelnan ora nan a peka, ma a tira nan den fièrnu i a kondená nan pa posnan di skuridat, pa wòrdu reservá pa huisio. Ma e shelu i e tera aktual, pa medio di e mesun palabra ta wòrdu reservá pa kandela, wardá pa e dia di huisio i destrukshon di e hendenan impio. Ke mandi tantu e angelnan komo e hendenan, e demoñonan, lo hasi nan máksimo pa desviá hende pa nan tambe por tuma parti di e destrukshon i pa nan no tuma parti di e evangelio berdadero di salbashon ku Dios a manda pa prediká. Bo por komentá, Wendel? Sí. Loke mi ke bisa den e parti aki ku bo a splika, mi ta bai bèk na kuminsamentu, kaminda bo a lesa Lukas 21, 36, kaminda ta bisa, Ma sea alerta tur ora bai hasiendo orashon pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá i pa para dilanti di e Yu di hende. Amen. Para dilanti di e Yu di hende akinan atrobe ta referí na e huisio atrobe, Jan. Amen. Pasobra den e huisio atrobe ora nos bai bèk den Daniel shete ku mi tabata woi, e ta bisa bo, nos a mira e Yu di hende ta bini den nubinan di shelu, el a presentá dilanti di e e e hues, ku ta Amen. e e Tata, Anto e e ta bisa ansiano ku di dianan. korte a wòrdu Un abrí tambe. korte. Ke men e nan tabata mira kon e huisio a kuminsá na shelu. Ok? Pero, ora bo lesa kinan, e ta bisa bo, Skapa di tur e kosnan ku ta bai tuma lugá i para dilanti di e Yu di Hende. Ke men di, ora tin kosnan ta tuma lugá riba planeta Tera, ta indikashon ku e huisio tuma lugá, anto nan ta indiká tambe kon leu e huisio ta tumando Amen. lugá. Ok? Ta p'esei, e ora ei, mi ta ba ku e tèkstnan tur bon, nan ta nan ta klòp bon ku otro, den un Tesalonisensenan sinku, Kaminda bo a bisa einan na, e ta bisa, no paga e spiritu. Anto Juist. ke ta bisa na No binti? No despresiá despresiá profesia. profesia. Kiko ta profesia? E lokual nos a kaba di lesa den e Revelashon dieskuater, e mensahe di angelnan bai abou. Dus henter e buki di Revelashon, e buki di tur ta profesianan ta. Amen. Dus loke Dios a bisa nos adelantá ku ta bai tuma lugá en konekshon ku e huisio ku tin ku bai tuma lugá finalmente. Pasobra e huisio ei ta e úniko Laga nos bisa suseso ku bo tin ku yama esei den e plan di salbashon pa salba hende, despues di esei ta bini kiko? Destrukshon. Akaba. Anto kiko Satanas su plan ta e ora ei? Satanas su plan ta pa desviá nos mente for di ku tin un huisio ta tuma lugá na shelu, desviá nos mente ku hopi kos. P'esei Beibel ta keda bisa nos sea alerta, sea alerta, pa nos mente no wòrdu desviá. Manera bo a bisa kaba tin hopi tipo di evangelionan ku nos ta tende prediká. Masha hopi evangelio mester wòrdu prediká. Pero ka niun di e evangelionan aki no ta menshoná e huisio den dje. Ningun di nan. Tur ta bisa bo ku Kristu ta bin bèk pronto, señalnan di Kristu su binida, otronan ta bisa bo ku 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 un kantidat di Asept'é kos. den bo bida, Asept'é bo den bo bida bida, ta un kantidat kambia. di kosnan. Dus, kosnan bon. Sí. Kosnan ku Dios a primintí nos tambe bèrdat. Amèn. Dus tur loke nan ta menshoná ei ta kosnan ku bèrdat Dios a primintí nan. Pero no ta esei so Dios a bisa nos. Dios a bisa nos tambe ku tin un plan di salbashon, anto Dios a bisa nos tur e fasenan di e plan di salbashon, anto e ta indiká nos tambe unda den e fase nos ta awor akinan, ku nos ta den e fase di huisio. Amen. Anto esaki ta importante dikon, pasobra el a bisa nos, ku ora nos ta den e fase di huisio ei, Satanas ta bin ku tur tipo di trampa i engaño pa desviá nos mente for di e huisio, kere fabulá, anto asina e bai pèrdí. Ok, dus ta ta importante pa nos por komprendé e detayenan ei tambe, anto pa e hendenan ku ta skucha por komprendé pa nan bai bèk na nan Beibel, anto studia speshalmente e santuario, anto wak kon e loke a sosodé den e santuario ei ta tuma lugá den e realidat den nos Ta bida. nèt awor aki, Wendell, danki mi ta bai bisa pa desviá hende for di evangelio di salbashon ku Dios a prepará den e plan di e santuario. Asina mes. Pasobra hopi bes dor ku nan no tin un konosementu ku Dios ta tin un plan di un santuario, anto e ora nan no por predik'é, pasobra nan no nan no ta ni kere den dje. Anto den Levítiko diesseis, dos te ku sinku, Bo ta mira ku Señor a bisa Moises, Bisa bo ruman Aron p'e no drenta tur ora den e lugá santu tras di e velo, pasobra ta tin e tènt tabata partí na dos. Anto ta bisa dilanti dje velo di e propositorio ku tin riba e arka, pa e no muri. Pasobra ta tin dos departamento, pasobra lo mi paresé den e nubia riba e propisitatorio. Aron mester a bai den e lugá santu ku esaki, ku un bisé machu komo un ofrenda pa piká, un karné, un chubatu komo ofrenda kimá, i e mester a bisti túnika santu di lino, i pañanan djabou di lino mester ta na su kurpa. I e mester a faha su mes ku e fa di linu i bisti e tulban di linu. Esakinan ta e pañanan santu, asina e mester a baña su kurpa den awa i a bisti nan. I e mester kohe for di e kongregashon di e yunan di Israel dos kabritu chubatu komo ofrenda pa piká, un karné chubatu komo ofrenda kimá. Awor tambe e promé aliansa, Hebreo nuebe, unu, tabata tin reglanan di adorashon divino i un santuario terenal. Pa nos vidente i oyentenan por komprondé, pasobra tabata tin un tabernakel prepará, e parti promé den kual tabata tin kandelá i e mesa i e pan di presensia, Esaki a wòrdu yamá e lugá santu. I tras di e velo, e kortina, tabata tin un tabernakel ku ta wòrdu yamá e lugá santísimo. Esaki ta loke Boyce ta mustra bo klaramente riba e pantaya pa bo por komprondé. Kual tabata tin un altar di sensia. Traha di oro i e arka di aliansa kubrí ku oro na tur banda den kual tabata tin un butishi di oro, e mana aden i Aron su bara ku a floria i e tablanan di aliansa. Kua tabla? E dos tablanan di aliansa ku Dios a duna Moises na Seru Sinaí. Esta e dies mandamentu. Tur ta den e arka aki bou nan nan ta ta. Anto ora e pa mustra bo ku den shelu tin un korte ku ta bai husga nos atraves di e dos tablanan di aliansa. Pero Kristu komo e Sumo Saserdote. Ma den e di dos, Hebreo nuebe, shete, solamente e sumo saserdote ta drenta un bia pa ai, no sin sanger, kual e ta ofresé pa su mes i pa e pikánan di e pueblo ku nan a kometé den ignoransia. Esei ke men ku Spiritu Santu ta duna nos di komprondé esaki, ku e kaminda pa e lugá Santu no a wòrdu abrí ainda, esta esun den shelu, miéntras ku e tabernakel di pafó ainda tabata tei, pa hende por komprondé ku Dios tin un huisio ku e sernan humano tambe ku a kuminsá den shelu, di akuerdo manera Wendell ba bisa den Revelashon dieskuater, seis i shete. Anto esaki ta loke boisi ta buta ei riba nan pa bo por komprondé ku esaki tabata henter e tabernakel. Bo sa ki ta tristu Wendell awe? Kendenan ke traha e mesun kos aki pa bai mata lamchi. Nan ta yam'é di tres tèmpel sagrado ku mester bini na Jerusalèm. Eh? Sí. A mi sa ku Dios ta eens ku nan. Mi sa ku bo ke komentá un tiki riba loke, Sí. so nos ta seki bai den un pausa. Sí. Ta bon pa nos tòg, pasobra nos sa ku tur tipo di hende por ta wak e programa, anto kisas tin hende no ta komprondé tur e detayenan ku nos ta papiando akinan. Nos no por bai splika tur awor akinan, pero tin algu ku nos ke para ketu tòg na dje pa e hendenan por komprondé ora nos ta papia di e huisio. Si si e huisio aki tin ku wòrdu prediká, si nos bai bèk den Mateo, Mateo 24. Si nos bai den Mateo 24, versíkulo 14, ta bisa, I e evangelio aki di reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei fin lo yega. Oke, no ta nos ta determiná kiko evangelio ta. Ta Dios ta determiná ki evangelio ta. Oke, dus no ta nos, no ta bo pastor ta determiná ki evangelio ta. Anto Hesus a bis'é den Mateo. Sí, Hesus a bis'é. Anto e mensahe di e angelnan tambe, ku mina nos a mira den Mateo, den Revelashon dieskuater tambe, ta un mensahe ku ta Dios a duna Juan. Te mesun, te mesun ku Hesus a bisa. Sí, e mesun Dios. Awor, pa bo komprondé bon, si e ta bisa aki den nan E evangelio, den e evangelio ku tin ku wòrdu prediká na tur nashon, nos tin ku bisa e hendenan ku un huisio a kuminsá, ta nifiká ku e huisio mester ta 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 pasando, ta den. Bo a komprondé? Kaminda komo ta bai prediká un evangelio di un huisio ku a kuminsá ke no ta? Anto ora ei e personanan ku na nan iglesia kisas no ta no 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 sa nada di huisio, mester puntra nan pastor e ora ei si nos ta prediká evangelio, anto dikon nos no ta papia di e huisio? Bon bon. Pasobra ate ta bisa den e evangelio eterno, e huisio mester ta den e e e e e mensahe di e huisio mester ta den pasobra e huisio a kuminsá Dios ta bisa ki nan teme Dios i dun'é gloria pasobra e ora di su huisio a yega. Amen. Entonces e ora di su huisio ta nifiká ku e e huisio mester bai kuminsá. Anto e ora e kos mi tin ku prediké tur kaminda. Awor si bo iglesia bo no ta prediké nun kaminda bo tin ku puntra bo mes, Mi iglesia sa ke huisio kuminsá? Mi pastor sa ke huisio kuminsá? Ta dikon nan no sa? Unda ta pará den Beibel? Kon mi por bai hasi busk'é? Anto ora ei nos bai studia den e Beibel anto pa nos wak esei. Esei ta un komentario mi kier a duna. Bon bon. Pa nos promé ku nos bai den den e pousa, nos ta lesa Daniel shete, nuebe i dies. Bo ta konkordá masha bon mes pa komprondé ku bèrdat Tin un huisio a kuminsá. E ta bisa, Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní i e ansiano di dianan a tuma su asiento, su pañanan tabata blanku manera sneu E kabei riba su kabes manera lana puru, su trono tabata tur na vlam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Un riu di kandela tabata sali kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié, i 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti. Korte a sinta, bukinan a wòrdu abrí, e huisio a kuminsá. Amen. Ora nos bin bèk lo bo a sa fe ki tempu e huisio a kuminsá. Anto p'esei nos ta bibando den e tempu ante huisio ta wòrdu yamá tambe un huisio investigativo. Nos lo bai den un pausa i ora nos ta bèk nos lo sigui deleitá bo pa bo por komprondé dikon e diabelnan sa ku nan tempu ta kòrtiku. Ku bon Dios Bendiciona bo cu loke ya nos a bisa y despues di pausa nos lo ta bek. Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Sí, vidente oyentenan, nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Tempu ta kabando pa diabel. Spencer. I su demoñonan. Nos a kaba e parti promé kaminda e korte a sinta i bukinan a wòrdu abrí. Esei ta for di 1844. Segun profesia di Daniel ocho, diestres i dieskuater. Manera semper nos ta bisa bo, si bo ke tin un propaganda den e programa Diálogo Universal, dor ku bo tin un negoshi chikitu, anto bo ke hasi algun propaganda, bo por yama e number seis 94 85 02, òf si bo ke e programanan aki riba un stek, Bo por yama e mesun number seis 94 85 02, asina bo por comprende con bo ta logra na loke bo ke haci. Pero loke nos ta bisando awor aki ta cu e profecia di Daniel ocho 13 y 14 a yega na cumplimento na diesocho 44. E ta bisa, E ora ei mi a mira i tende un santu ta papia, i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu Komo e ehérsito wòrdu trapá. El a bisa mi, 2300 nochi i meinta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Awor pa nos por komprondé e 2300 dia, kual ta bira 2300 aña, E profesia di ocho, diestres i dieskuater wòrdu hasi den tempu di Dario di Medio Persia. Anto ta den tempu di Artaherhes ku tabata dominá Medo Persia, e último rei, na aña 457. E dekreto ei a dentra ku bo por a konta riba dje òf e 2300 dianan. Anto ora bo kita e kuater 57 ei, bo ta yega na diesocho 43, pero dor ku nan tabata konta kita bia abou, awor nos ta konta bia riba, bo ta added un aña derbei ku ta bira diesocho 44. E ta sostené tambe den Daniel 12, 11, 12, For di e tempu ku e sakrifisio di tur dia wòrdu abolí i e abominashon di desolashon wòrdu stablesí, lo ta 1290 dia. Ki bendishon ta esun ku ta sigui spera! ku ta yega na e 1335 dianan. E konteo akí ta un konteo di historia, pa bo por komprondé ku ora Kristu a wòrdu sakrifiká, e sakrifisio kontinuo a para na krus. Anto manera bo a mustr'é riba e plachi, bo ta mira 457 te bai yega na na ai 27 ku Hesus ta boutisá, anto meimei di un siman na ai 31 e sakrifisio di Hesus ta tuma lugá. Na mi les'é tòg pa nos por mira ku e kortina dje tèmpel a skeur ka nifiká ku sakrifisionan einan a kaba. Mateo 27, 50 i 51, anto Daniel 9, 27. E ta bisa den 9, 27, I e lo hasi un aliansa firme ku hopi hende pa un siman. Ma meimei di e siman e lo pone un fin na sakrifisio i ofrenda di meishi, i riba hala di abominashon lo bin un ku ta trese desolashon na un destrukshon kompleto, un ku ta wòrdu dekretá ta wòrdu dramá riba esun ku ta trese desolashon. Despues ku Hesus hasi e sakrifisio ei, Desolashon a bini. Nos ta kòrda ku Hesus a bisa ku e tèmpel piedra lo no keda riba piedra. E desolashon ta general Tito di Roma a destruí tèmpel kompletu. Fecha e tempu ei Wendell i videntenan ku no ta tin asuntu di niun sakrifisio mas. Si akabó, ke men Dios Ku por mira futuro padilanti a splik'é kla kla. Anto el a bisa, Mi a mira, Mateo 27, 51, e kortina di e tèmpel a sker na dos, for djariba te abou. Tera a templa, barankanan a splet, anto ta bisa tumbanan a habri, etsetera. Pero mi no ta bai den detaye. Pues despues El a sigui asina aki te na aña 70, general Tito di Roma ta destruí Jerusalèm i e tèmpel di sakrifisio i poder romano a tuma posishon despues ku a bira e abominashon abominabel di 1260 aña. Un tin un kos ku Dios nos ta splika nos, vidente oyentenan i Wendell. Mi sa ku bo ke komentá un tiki, Wendell. Sí, mi ta bai komentá un pida riba dje. Mi no sa si boy si por. Mi no sa si e por Google e loke nan yama e Cyrus Cylinder. Ah? Cyrus Cylinder, e silender di Ciro. Si e por, e ta e ta Google e ta pone riba screen pa mi menshoná algu di dje. Bon, mi Ok? menshoné numa. Dus, Bisa bisa boy si e nòmber. Ora ora nos a papia di huisio boy, dus loke ba a ba ba kaba di splika, Mi ke djis splika un pida chikitu so di dje, e komienso di dje, pasobra pa e hendenan por komprondé atrobe. Pasobra nos a bisa awor ei atrobe ku e hendenan por puntra, Por pastor, dikon nos ta prediká e huisio? Dus, ki dia e huisio a kuminsá ku tur esei? Anto, loke bo a kaba di splika awor ei, dikon nos ta bisa ku e huisio a kuminsá na 1844? Oke, dikon nos a bisa? Anto, nos no por bai den un estudio di dje kompleto awor akinan, pero bo a lesa si e tekstonan kaminda ta papia di e 2300 dianan. Juist. Nan ba lesa esei, pero mi ke mi ke pa nos lesa e pida aki. E pida aki anto e ora ei pa nos bai wak e loke di kon a pidi boy si pone e Cyrus cilindro si e por hañ'é, pero si no por hañ'é e cilindro di Ciro no ta nada. Pero e ta bisa den Daniel des pa nos por yega na e 1844, ok. E ta bisa sabi anto pasobra laga nos wak Daniel 8, 14 ta bisa, 2300 anochi meinta e ora ei lugá santu lo wòrdu purifiká. Amen. Ok? Anto, na Daniel 9, 25 ta bisa, Sabi anto i komprondé ku for di e momentu ku e òrdu a wòrdu duná pa restorá i rekonstruí Jerusalèm te na e Mesías e Prens lo tin shete siman. Te na e Mesías. I 72 siman e lo wòrdu trahá atrobe ku kaya i roi den tempu di angustia. Anto, despues di e 72 simannan e Mesias lo wòrdu kòrtá kitá afó i lo no tin nada mas. I e pueblo di e prens ku lo bini lo wòrdu lo destruí e stat i e santuario, i su fin lo bin ku un diluvio, te na fin lo tin guera i desolashonnan ta determiná. Amen. Kla kla esei ta, Wendell. E Beibel ta bisa bo presis despues di ora e dekreto sali, sabi i komprendé ku for di e momentu ku ora e dekreto wòrdu duná i pa rekonstruí te na e Mesias e Prens, Beibel ta konta kuantu tempu ta pasa. Beibel ta konta kuantu tempu ta pasa. Oke, ora ta papia di siman, kòrda bon, un dia pa un aña. Oke, dus no ta siman literal, sino ta shete aña. Oke, e ta papia di akinan e ta wòrdu duna pa restorá, e ta bisa lo tin shete siman, ku ta shete, ta 49 aña, i 72 siman, ku ta 72 bia shete. Oke, di bo tin un konta nan di aña. Pa yega na seis nuebe siman. Pa bo yega na e aña ku Hesus ta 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 bai muri riba krus. Kimente Beibel ta duna esei bon kla. Awor, ora bisa sabi anto i komprendé for di e momento ku e òrdu wòrdu duná pa restorá i konstruí Jerusalèm, kier e momento ei ta? Tambe bo menshoné. E momento ei ta den Beibel tambe, den Esdras unu. Amen. E ta den Beibel. Ta bisa na na dos ta bisa, Awor Siro, rei di Persia, ta bisa, Señor, e Dios di shelu, a duna mi tur e reinonan di tera i el a nombra mi pa traha un kas p'e na Jerusalèm ku a keda na Huda. Ken ku tin entre boso ku ta pertenesé na e pueblo ku su Dios sea kuné, lag'é bai Jerusalèm. Kamente akina ta saka un dekreto pa e pueblo bai Jerusalèm bèk. Bo sa ku arkeologia a deskubrí ku loke nan ta yama e Cyrus Cylinder, ta un silinder di Siro, kaminda tin grabá riba dje ku Siro a manda e pueblonan bai bèk nan lugá pa bai krea e Jerusalèm. Kamente den arkeologia nos ta nos ta konfirmá loke a sosodé akinan. Amen. Anto ora nos bai bèk den arkeologia atrobe, kon nos ta konta aña di Kristu bai patras? Na aña 457 nos ta konta ku e koke tuma luga. Ta p'esei nos ta kohe 457, si bo kita 2300 bo ta bin sali riba negatif Na 1843. Ta e aña 1844 kaminda e huisio ta kuminsá na shelu pasobra e santuario ta wòrdu purifiká. Ta djis un detaye chikí ku nos ke duna e nan pa nan por komprendé ku tur loke nos ta papia kinan no ta komo nos ta saka nan. Inventá. Ta for di den Beibel nos ta mira nan Konta, kalkulá manera Dios ta duna nan pa nos por yega na e fechanan korekto. Ta p'esei e evangelio di Reino ku mester wòrdu prediká awe. Nos por bisa ku e huisio a kuminsá, pasobra el a kuminsá na 1844. I ku nos P'esei sa nos por ku e ta predik'é. den un fase di kaba E ta den un tambe. fase final. Oke, e ta den un fase final mirando tur e akontesimentonan ku Beibel ta bisa, ku nos ta mira ku ta pará den Revelashon 12, 13, 14 sigui bai patras. Amen. Ok, esei ta un komentario ku mi ta. Ok, dus Revelashon 13, 5 i 6 ta mustra Roma a tuma posishon abominabel riba tera den 1260 aña, i a wòrdu duná na dje un boka ke tabata papia palabranan arogante i blasfemia. I outoridat pa 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Esei ta Revelashon 13, 5. Anto na 6, el a habri su boka pa blasfemiá Dios, pa blasfemá su nòmber i su tabernakel. Ke men ta pensá i wèndela no por prediká, pasobra enemigu ta usando nan pa blasfemá Dios, pa blasfemá su nòmber, pa blasfemá e tabernakel ku ya Dios a mustra nos den Revelashon 11, 19, e tabernakel den tèmpel di Dios a wòrdu abrí. No es un ibou. Ya, es na shelu. Na shelu. Kaminda interseshon real ta tumando lugá. Ku awendia ta manipulando ku tramentu di un di tres tèmpel ku sakrifisio, preparando saserdote pa por hasi sakrifisio di un lamchi, sperando Mesías, di akuerdo ku ritualnan bieu ku ya a yega na nan fin na Kristu su sakrifisio. Den Daniel 9, 27. Anto e ora ei bo ta mira kuantu evangelio di engaño ta wòrdu sosodé riba mundu. Anto Dios mester mustra bon kla awe ku tin algu ta sosodé na shelu. Lami bai na e pida ei, e ta bisa, I riba hala di abominashon lo bin un ku ta trese desolashon, na un destrukshon kompletu. Bo tambe les'é awor, Wendell. Un ku ta wòrdu dekretá, e ta wòrdu dramá riba esun ku ta trese desolashon. P'esei e tabernakel a paresé na Juan den shelu, e tèmpel di Dios ku ta den shelu a wòrdu abrí. E arka di su aliansa a paresé den su tèmpel. I tabata tin rayonan di lamper i zonidonan i tirunan duru di tempestat di hagel ora Hesus a drenta den e lugá. Ke men, nos tin di wak ku Hebreo nuebe, diesun i diesdos i tambe bintikuater ta bisa, Ma ora Kristu a paresé komo e Sumo Saserdote di e kosnan bon ku mester a bin, el a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi, mas perfekto, no traha ku man, esei ke men no di e kreashon aki, i no pa medio di sanger di kabritu i bisé, ma pa medio di su mes sanger el a drenta den e lugá santu un bia pa semper, siendo ku el a optené rendenshon eterno kaba. Pasobra Kristu no a drenta un lugá santu traha ku man humano, djis un kopia djesun berdadero, ma den shelu mes. Awor pa e paresé den presensia di Dios Pa nos. pa nos komo e sumo saserdote. Amen. Vidente oyentenan, bo ta mira ki privilegio nos tin. Dios mes a hasi tur kos pa nos, Wendell. Anto ta un privilegio pa nos sa ku e suseso ku ta siguiendo aki a kuminsá tuma lugá na shelu na diesocho kuarenta i kuater. Amen. Kaminda el a paresé pa nos dilanti di e Tata pa bai abogá pa nos. Pasobra ta un momento dado esei ta bai tuma lugá den historia. Anto bin abou. Mesun kos ku e lamchi ku ta mester a wòrdu matá, bes tras bes bo ta mata e lamchi, pero un momento dado e Mesias ta bin na mundu anto e ta muri komo e lamchi. Un bia komo e lamchi. Mesun kos tambe e sumo saserdote ku tabata abogá pa nos den e tèmpel bes tras bes, un dia tambe Hesus ta bai tuma e posishon di abogado berdadero na shelu. Anto esei a sosodé na diesocho 44. Anto ta un proseso el a sigui bin abou pasobra ta kada yu di Dios su nòmber mester pasa den e huisio ei. Kaba un kos di un dia ta, si no fecha ocho kuarenta i kuater el a bin ta tuma lugá, te den nos tempu ainda ta tumando lugá pa kada kristian ku aseptá Hesus komo nan Salbador personal. Pues kristiannan ku no sa di esaki mester studia esaki pa nan por komprendé, pa nan por aseptá e bèrdat aki, pa nan nòmber tambe Por pasa den huisio, pasobra si bo no aseptá e bèrdat aki, bo nòmber no por pasa den huisio. Pa kristian ku bo yama bo mes, e por representá bo pasobra bo no tine e no bo no ta kere den e den e den e loke Beibel ta siña aki, den e plan di salbashon manera Beibel ta siñ'é. Amèn. Sino den plan humano ku kreensia di hende mes ku religionnan, manera mi a bisa. 40.000 religion cristian y si nos conta no cristiannan. Asina mes, e ta duro pa bisa, pero ta un realidad, no ta nos ta bis'é, pero Bijbel ta mustr'é. Un ta pasobra nos yama cristian, pasobra nos ta kere den Cristo of nos ta bisa nos a acepta Cristo como nos Salbador personal, ta nifica cu nos nomber ta bay pasa den e huicio. Pasobra si bo no ta ni kere mes den e huicio ey, ta nifica cu bo ta den eror. Anto Hesus no por pasa bo den un huisio, e por aseptá bo, bo, kono se yam'é? Hesus ta aseptá nos sinseridat sí. Dus no tin, no tin, no tin duda den esei, oké? Dus Hesus ta aseptá bo sinseridat ku bo tin, pero na kaminda e ke por trese mas lus na bo. Pa bo Bo por a komprendé. asta boutisá mes den otro iglesia, Hesus ta konsiderá bo sinseridat i tur e kosnan ku bo a hasi. Pero huntu ku esei e ta sigui duna bo mas lus pa si ta den eror bo ta bo sali fo'i den eror pa bo yega na e lus. Amèn. Ok? Dus nos ta, Den nos e ta, bida nobo juist. en ta bay biba Juist. cu hende di eror Dus, no ta mas. siendo cu nos ta condena hende nan of tur cristian bisa nan no, bosan ta bay, no ta No, esey nos ta no. haciendo, pero nos ke pa nan comprende si cu Bijbel ta Bijbel, anto bo tin cu studia bo Bijbel pa bo mes pa bo haña e berdad den dje. Si ta tras di bo pastor so bo ta bay, si ta bo pastor so bo ta crece, cu bo a yega asina leu cu bo no ta ni worry mas cu bo Bijbel, ta bo pastor so bo ta kere, keremi bo ta den peliger. Hopi peliger. Bo ta den peliger. Anto ta bisa bon kla den Hebreo ocho, unu i dos, Awor e punto prinsipal di loke a wòrdu bisá awe tardi ta esaki, Nos tin un tal sumo saserdote, kende tuma su puesto na man drechi di e trono di e Mahestat den shelunan. Un sirbidó di e santuario den e tabernakel berdadero, no e kopia ku Dios a bisa Moises, Trae pa mi por biba meimei di boso. Pero e di, Trae el e mesun kos ku esun ku mi a mustra bo. Anto e ta bisa, E tabernakel berdadero, kual Señor a lanta i no hende. Pa nos oracionnan por subi dilanti dje trono como un censia aromático, di acuerdo cu Revelacion unu, Revelacion ocho, versiculo un te cu sinku. I ora cu el a kibra e di shete seyo, so eigenlijk ta einan nos ta, nos ta mas o menos entre seis e di shete seyo. Anto ta bisa, ora el a kibra e di shete seyo, tabata tin un silencio den shelu pa mas o menos mei ora. I mi a mira e shete angelnan ku ta pará dilanti di Dios, i nan a wòrdu duná shete tròmpèt. I un otro angel a bin para na e altar ku un weya pa sensia di oro den su man, i hopi sensia a wòrdu duná na dje p'e ofresé esaki huntu ku kiko? E oracionnan. Ta p'esei mi a kuminsá e programa bisando ku nos mester ta alerta i hasi oracion. Anto nos oracionnan sinsero ta subi komo un sensia di olor dushi den e santuario na shelu, riba e altar di oro ku ta dilanti dje trono, i e huma di e sensia huntu ku e oracionnan di e santunan a subi bai dilanti di Dios for di e angel su man. I e angel a kohe e weya di sensia, el a yen'é ku kandela di e altar i el a tira esaki riba tera. Esaki ta bai sosodé kaminda ta bai bini e e último plaganan ku ta bai sosodé. P'esei bo nòmber, vidente oyente, mester ta den e buki di bida. Bo nòmber mester ta einan pa Hesus pasa bo nòmber promé ku tur e kosnan desastroso pa bo tambe por para dilanti dje Yu di hende. Anto e ta bisa, E shete angelnan, e di shete seyo ta kompletu, i tambe e shete angelnan a prepará pa toka. Si nos lesa versíkulo Revelashon seis i diestres, e ta bisa, i ocho, seis, E shete angelnan ku tabata tin e shete trompètnan a prepará pa nan mes pa toka nan. Anto na versíkulo diestres ta bisa, I mi a wak, i mi a tende un angel ta bula meimei di shelu bisando na bos altu, Ai, ai! Ai di esnan ku ta biba riba tera! Nos a mira, e ai, ai a bolbe bini. Pa motibu dje suplanan di e trompètnan ku falta ainda, i e suplanan dje tres angelnan ku ta bai toka djis aki. E promé ai a pasa, mira, dos ai mas ta sigui despues di e kosnan aki. E ainan aki ku lo bin riba mundu Cual diabel y su demoñonan tambe sa, pasobra ta nan Dios ta bay duna laga nan los. Pasobra Dios tin nan wantá cu nan no por haci manera nan ke. Y ta purba den tur manera pa gaña si ta posibel hasta esnan scogi. Esei Mateo binticuater, binticuater ta bisa, Pasobra Cristonan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi señalnan i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta esnan eligí. Tin masha hopi señal engañoso lastu tempunan aki manera boys ta mustr'é riba e pantayanan. Nan ta hisa kara wak na shelu. Ku yeko. Anto e Revelashon diesdos nuebe ta bisa e gran dragon ku a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat. Ta gañando, esta diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné, ku doktrina falsu, ku milagernan falsu. Anto Wendell i vidente oyentenan no ta wega, ta hopi iglesia ta bezig ku hende milager bin pa bo kura. Nos ta kòrda den Egipto ora e plaganan tabata kai. Farao tambe a yama su hendenan bisa, Mi mi wak mi hendenan tambe por. Anto e koki ta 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 un un replika di loke a sosodé na Egipto ta bai sosodé ku mundu, pero e yunan di Dios a wòrdu di spar kontra tur e plaganan ku ta bin. Ojalá boso vidente i oyente ku ta skucha por wòrdu di spar huntu ku nos tambe ku ta trese e programa aki pa bosan. E ta bisa den Revelashon diestres, dieskuater i tambe Revelashon dieseis, dieskuater. E ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia dje bestia. Bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na onor dje bestia ku haña e herida di e spada i ku a bolbe biba. Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu. Pa reuni nan pa e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Esei ta na kaminda awor aki, Wendell. E guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Sinembargo, Beibel ta bisa ku hopi di nos ta drumí, nos ta na soño. Nos no ni sa, manera Wendell ta bisa, ojalá ku nos sa ku tin un huisio ta tumando lugá i ke ta yegando na su final. La mi sera ku Mateo 25, versíkulo unu te ku shete. E ora ei e Reino di shelu lo ta di kompará ku dies bírgen. Ku a kohe nan lampi i a sali pa bai kontra ku e bruidegom. Sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta huntu kuné. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku e lampi. Awor miéntras ku e bruidegom tabata tarda pa bini, Nan tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Mi sa ku bo ke komentá pasobra nos ta bai serando, Mel. Wendell? Sí, dus ya, na mi duna un palabra di konklushon eigenlijk den e parti akinan. Manera nos a kuminsá kaba nos a mustra ku ta engañonan ta e kosnan ku nos mester wak. Anto bon pa mira engaño si bo no sa e bèrdat. Ok, dus bo mester sa e bèrdat, i boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber, liber di tur konfushon, di tur engaño. Ta nifiká e ora ei loke nos ke konsehá hende, dus tur hende, tur hende, ta pa studia e Beibel nan mes. Amen. Ok, dus studia e Beibel nan mes, naturalmente nos tur ta bai un iglesia, sin importá kua iglesia bo ta bai, tur hende tin e derecho di habri e Beibel i les'é pa nan mes, i tambe hasi pregunta pa nan mes. Amen. Esei ta hopi Ok, esensial. no, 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 no tene miedu pasobra mi ta pertenesé na kualke denominashon, mi no por hasi pregunta. Ok, mi ta, mi ta kere e kosnan ku mi denomi, mi, ku mi denominashon ta siña, pero mi tin ku bai kas i studia pa mi mes. Anto, ami ta kere, ami ta hasié, mi ta studia i mi ta wak kiko otro iglesianan tambe ta kere di e asuntu. Amen. Anto mi por kompará tambe. No pasobra kisas mi no ta kere e kos ku mi iglesia ta siña, pero ora Dios skibi, Dios ta skibi e bèrdat i e bèrdat no no por konfundí su mes. Dus ora mi kaba studia tur, mi mi ta yega na e konklushon ku wak, loke mi ta studiando aki ta koke ta e bèrdat. Oke, dikon? Pasobra basá riba loke e Palabra di Dios ta bisa, mi tin ku studia pa mi mes. Anto esei mi por mi por konsehá tur hende hasi tambe, pa whatever iglesia ku bo ta bai, whatever denominashon bo ta bai, Bo bo Beibel den bo man, les'é pa bo mes. Tur dia, les'é, studi'é pa bo mes, pa bo pa Dios tambe ta esun ku ta guia bo i no simplemente bo pastor òf e persona na bo iglesia, pero pa Dios tambe direktamente guia bo i dirigí bo den su Palabra. E ta bèrdat, pasobra e lampi ta representá e Palabra di Dios, di akuerdo ku Salmo shen diesnuebe, shen sinku, Pero bo mester tin e Spiritu Santu ku ta guia bo, anto esei ta representashon dje zeta. Pero finalmente e shete angelnan ku tabata tin e shete plaganan lo bai sali for di e mesun tèmpel, bistí nan lino limpi, esei ta Revelashon diesinku, seis. Anto e ora ei e trabou Expiatorio, como sacerdote pa abo i ami vidente oyentenan, lo ta cla den shelu. Anto e di shete angel a basha su comchi den lairia, di acuerdo cu Revelacion dieseis diesshete, i a sali un bos for di e tempel, for di e tempel den shelu. Bisando, Ta cumplí. Pues, e ora ei tur cos a caba, loke ta hustu lo keda hustu, loke ta limpi lo keda limpi, di acuerdo cu Revelacion bintidos, versiculo diesdos, Sòru pa abo ta cla di acuerdo cu Revelacion bintidos, diescuater, ku bo tambe por pasa dor di e porta i drenta den e suidat santu. Esei ta nos mensahe awe awe tardi, pa bo por komprondé ku miéntras Dios ta preparando pa kaba ku tur loke e demoñonan, Satanas, a trese riba tera, si abo i ami no hala den e plan Den e salba, pa salba wòrdu salbá, nos tambe lo wòrdu destruí huntu ku Diabel i su demoñonan. Pero ojalá ku esei no sosodé ku nos komo humano, ta p'esei Hesus a bini na mundu, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, sino por haña e bida eterna. Nos ta sera ku un palabra di oracion i nos ke pa bo kompañá nos. Amoroso Dios, danki pa e privilegio tòg awe tardi ku nos por a trese bo palabra na tur e vidente oyentenan ku ta skucha i mira via YouTube, etcetera. I nos ta gradisí bo, Señor, ku bo por a usa tantu ami, Wendell, i tambe ruman Boyce Di un manera spesial ku e programa por bai rònt ku otronan ku no por a wak e live por mir'é despues i komprondé ku tin un huisio ta tumando lugar, ku nan tambe por nòmber por wòrdu skibí den e buki pa Hesus por representá nan tambe den e huisio. Finalmente, ora e bini den numeronan di shelu, Nan por ta parti di esnan sabí i no e bobonan. Asina ku ora e bruidegom yega, nan por lanta i bisa, Señor lo bisa, Bon sirbidornan, drenta den mi reino. Ku bon Dios bendishoná kada un ku a skucha awe tardi i kompañá nos tambe riba kaminda di kas ta nos petishon i oracion huntu cu pordon di nos faltanan, den e dushi i precioso nomber di Cristo nos Señor. Amen. Amen. Un feliz atardi te un proximo Dialogo Universal. Chao. Amen. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.